Dagri Cúla4 Bhaile Átha Cliath, Comórtas Ealaíne de fáistíle deirní, dar tedal síl sé géirigh Cúla4 Bhaile Átha Cliath feithe cuaig. Is é téime na séthar Ealaíne ná lár chathair Bhaile Átha Cliath ag lonrú ag amnolog. Agrioch ihe speisialta I gcearnóg Bernardo aréir chun céiliúra a dhéanamh éachtaí na muachtóirí agus chuna dúisina a bhronna ortha. Muí mé aontóg mar a nocht tá mé chuna buchan dúis. Bhí pinguine ag scátá áir I mo ficteoir. Rinne mé picture don na sáilte agus na teachna I mBaile lia. Tá áthas mar bhíonn le an dúis. Tá mé an brodal asúdaí le haid buag an Comórtas Ealaíne. Bhronn ard mhéara Bhaile Átha Cliath réimeach Adam dúisina na páistí leis na hantrálacha is fearr agus úsáid for na deirí sin chuirt a nullag I figiúil an ard mhéara imléine. Telgach an Ealaíne na bailí I gcearnóg Bernardo. Tá sé tábhachtach go mthaíonn páistí bhfuil siad mar cuid an céiliúra an nullag agus go mthaíonn siad brodúil a chuid picturí eáil na ferganmh. Bhí ceol bin le clostáil ó chórá túil I gcearnóg Bernardo ag deireadh na híthe agus beag na saothar Ealaíne seo á daispóint ag cearnóg Bernardo agus ar an Siomh Gréasáin Dublin Winterlights.ie go dtí deireadh na bliana. Áine Humphreys, Nuacht Cúla4, Bhaile Átha Cliath.